Ah bon, vai avy misary tao hogna resersiaviny patronazy amizao fotoagna andeha tadiaviny. Avy ovehimara vai avy tao. Araka ny fagnazavagna izy taminahany edy ko raha diso zaho ataovy commentaire ka fa tsy nagnanjegny zigny karaha zegny na tonga zigny tô zegny fa zaho tsy nahita izy tagny sady bo nitantaragna koa zahiny. Zegny dikan'zegny teniko mifindra mitombo. Ke raha vaviny vaiavy hogna afa niasa tatao Koweït tatao. Afa niasa Koweït tatao raha vaviny. Zare niasa tatao misy telo vavy zegny. Telo vavy zare niasa tatao. Ke zimjegny nivolagna amjegny misy patron tady ampiasa. Mety bol la famille zare takafo ndraiky. Fahaizako azy fandinihako azy zegny bo magnano calcul karakara zegny donc raha za. Ke mety la famille tamin'ny patronazy takao nitady hoe zaho mbo tadiavo gasy karaha are satria zegny matetiky misy aminay ato. Matetiky misy aminay ohatra naviako takato za gasy. Ke nivolagna tamizegny za mbo tadiavo gasy karaha anao izy zare. Tamizegny tadiavagna gasy karaha za. Zegny zay kato amizay tamizegny telo zay gasy tamizegny. Ke avy amizegny vaiavy tao hogna ty Madagasikara izy voalohany. Mbola tsy ampy taogno raiky navy any aketo Koweït aketo. Ke nivolagna tamizegny izy tamy raha vaviny. Tsy hay na raha vaviny tegna kibo raiky na baba raiky. Tsy hay hoe na olo nalegny raha vavy tsy haiky. Ke izy amizegny raha vaviny niasa teto Koweït. Ke tsisy havanagny Madagasikara alefa tao. Ke mbo zahay miantoko azy izy patron i. Nisy izy ivaiavy tao amizegny nafariny mbola tsy ampy taogno raiky zegny navy any aketo mbola tsy ampy taogno raiky. Ke teta amizegny patronazy niantoko raha jiaby navy any teto. Niantoko fandehanany tatao, niantoko vizanazy, patronazy nitsaby raha jiaby. Ke ino raha nisy efte niasa izy kofa tatao niasa. Izy amizao fotoagna nitsoaka. Tsy hay hoe indrana mitsoaka azy. Izy ndraiky olo tsy mitsoakatsoaka fa mety misy raha tsy zakany takana to izy nitsoaka nagnanjegny. Mety misy raha tsy zakany nagnanjegny. Ary mety tsy nivolagniny tamy raha vaviny fa hoe zao raha tsy zakako izy napakevitry de loso. Nagnanjegny. Amizao fotoagna tadiavin'ny patronazy izy. Ary raha mampalahelo amizegny raha tegna tadiavagna azy. Izy ndraiky konsikona raha tamy nasanazy fa izy nitsoaka tsy dia olagny. Fô i raha vaviny togno lasa magnampody depansy nangalagna azy jiaby. Hainareo angalagna olo Madagasikara zegny lafo. Lafo mangala olo Madagasikara. Tsy karaha amy tanin'ny sasany regny. Atsika Madagasikara dila lafo. Zegny mahatonga karamantsika tonga aketo ambanimbany fangalagna atsika Madagasikara ny lafo. Nagnanjegny. Ke izy hagnampody depansy nangalagna izy ty Madagasikara. Ny forosiavin'ny patronazy. Ya tsy possible na tsy ahita azo izy igny. Izy patronazy. Ana olo raha vaviny, izy olo raha vavina, ino tsy ahitavanao azy. Nagnanjegny. Ke izy amizegny voatery hagnampody depansy nazy ko tsy hita ivaiavy tao. Tsy amizegny aiza izy amizao fotoagna. Tadiavina izy amizao fotoagna ary zay mahita izy amizao fotoagna magnaboaha. Fa lasa raha vaviny nidirany problème magnampody depansy. Hainao karaha mamy contrat zegny firiagna avy avampody depansy ny ologno zegny. Zegny koa mandeha maromaro volagna ave mahavampody zegny. Tara helisike zegny impakatra anjare koa. Olo atao fa tsy olo tsy mahay toetry ny ologno amy tany tao. Nagnanjegny. Ke izy avy amizegny izy ko hitanareo asevo mimpody amy nasanazy. Soa ampangao izy avy amizegny zahay amizegny magnampanga izy amy raha vaviny nagnanjegny. Izy ko fa hitanao agny tonga direct hitako zigny kimeto zegny fa tonga direct hitantsika izy avy amizegny mbo tsy dirany problème itao hogna raha vaviny tao. Nagnanjegny. Izy avy amizegny patronazy tsy ahnino azy. Tsy amboboko azy,
tsy ampy gadrazy fô amezagna soa izy amezagna soa izy ko hita soa izy mbola hiasa ndraiky aminasanazy igny soa izy hody izy ko tsy zakany alefa mody izy zay ko tsisy raha avantagen'zay tokagna antiteny français tsisy raha avantagen'zay ekiny ologno fito Madagasikara nalegny tsara beny niantôhagna frais niantôhagna raha jiaby avy amizay mbola nitsoaka fô hitantsika tonga Kuwait eketo tonga amin'ny tany Arabo atsika mitretre jaly Madagasikara mafy jaly to aleza azuko aleza zandrike aleza tantine tonga to amizay are magnano samankondra are baka magnano asa amin'ny tany to moramora are re mivolagna hoe ande Kuwait tsara karama asa keto tsy zakanare ko re vovo asa keto tsy zakanare ko tsy raha nafazatrazatra fitakagny ko tonga directive Madagasikara ande Kuwait keto mijaly tsara be tegna mijaly mafy asa keto tegna mafy magnanjy zay are mivolagna hoe tia andeha are tonga tovy aminjegny are mankalefa tegna koa magnanjy tsy mbo mahay mantotry aminasa tsara be aiza mo lalagna to hisokatra nefa ndraiky re mivolagna hoe atsika Madagasikara edy kon tsy misokatra lalagna to ino loatra mo raha tsabony fanjakagna to ihany izy tsy fanjakagna antsika Madagasikara mamody fa zary eto ndrindraka mamody Madagasikara raha tsabontsika afa-tsy rariny ary zina tsy angataka isanandro atsika sokoafy lalagna atsika ikohendry sokoafy njary ody lalagna fô atsika to tsy hendry samy magnano zay vitany keto tany Arabo keto aiza mo raha tsy sakananjary izy ko mipariaka eto koa aferandraha to mafy koa lazarasintsika gasy magnanjy atsika ilombo ato mangala ondraha mbo misy ajery are doko magnano to taninareo to kon tsy tanitsika atsika keto vahiny mbo magnano varaha tokagna nihin'olo magnanjy zay mahita vayavy aseo zay mahita vayavy aboafa lasa raha vaviny dirany problème magnanjy ary reo Madagasikara mandeha amin'ny tany Arabo mafy asa keto surtout Kuwait mafy asa Kuwait zay ko re vovo hiditra keto tegna mafy marigny asa keto manjay mijaly marigny re tonga keto tsy karaha omaniny ka anaty mahay raha mitoko omaniny bala anako keto tsy mahay raha mijaly tegna mijaly asa mafy ary magnano asa neto tsy mafy zahay farany mafy tegna mafy amin'ny tany Arabo eto Kuwait keto fô zay to tsy olo be tretre karaha re kila raha hopity mokela fa tretrezany magnanjay mafy asa keto ko na tsy mahay raha aza mivandravandra keto mota anavy matinjaly tegna vanjaly marigny na papina hay raha vanjaly magnanjy zay fô ny raha tiagna aviagna keto izay mahita azy mahita vayavy amin'ny sariny vilanky magnipangafa mijaly le raha vaviny amizao fotoagna mitady izy mijaly vanasa loha le raha vaviny hagnefa dépensinazy amin'ny patronazy magnanjay ke raha regnare raha ke zegny atovy telefônina Arabo zay maharegny magnampita asa mimpody izy asa mimpody aminasanazy izy fa lasa raha vaviny dirany problème lahatra dirany problème zay sy zay hoe de veloma bon zahio andeha hanohy resaka nahano maligny mahakasiky vayavy miboaka io mitariky resabe zigny mitariky resaveo tsy vitany tam commentaire ave tsy vitany bala misy nagnandefa SMS
zaho miteny magnandregny tsy mampagnino zaho. Tegna tsy mampagnino zaho. Isaorako bereo na somary teny magnameme zaho ary fô zaho tsy raha matahotro zy magnanjay. Zaho tsy matahotro tenitenary magnanjay. Fô zaho ny raha nikoraniky nandeha nampilazaiky ary jiaby ary zigny tsy raha natakotako fô mo raha nirahiny zaho tamijigny. Nirahiny magnanjay. Kay zay sy zay hoe ary hoe misy raha magnanjao hoe misy raha magnanjao kay bovolagno amin'olo ny vilagny zigny. Fô nisy azony raisy ndraiky raha nikoragnitsika. Fô misy negative. Magnanjay. Kay ary nivolagna hoe asevy miboaka koa azokiny zegny izy koa tsy tegna efa volan'olo. Ya, mora ndraiky koa magnirika miboaka zegny. Mora magnirika miboaka. Imagine izy afa niasa nisy 10 ans antany niasany. Afa folo taogno naviany antany niasany izy aminjegny patron hafa aminjegny nagniraka nagnafatra izazay ny ologno. Magnanjay takolo vaiavy le nafariny ty Voemara. Kay izy aminjegny za matoky fiasany folo taogno zegny mety afatoko isanjare ka izy. Atoko isanjare izy amin'ny raha jiaby. Ologno tsy tamtamagna fô aminasa ko tsy avy mifatokisana. Magnanjay. Matoa izy natokisanjareo ny rahanjareo mangala olo karaha azy koa. Magnanjay. Ologno tsisy problème izy amin'ny asanazy tsisy ino ke avy ke i raha miala koa izy koa tsy tegna efa zegny. Zegny raha koragnitsika. Ave imagine koa izy ny olo miboaka atsika keto maro miboaka. Atsika atao niboaka aby magnanjay. Niboaka tsisy ino. Ary tsisy tsy recherche patron zegny. Tovy agnatin'ny menimeny zegny tsisy tsy recherche patron tsika. Fô ny kan aketo tsy mitovy. Atsika fitakagny volantsika nandehanantsika. Na hoe nalaka contrat tamin'olo de tsika nagnefa contrat evy de tamin'izay nagnano raha nintsika. Fô ny etony patronazy niantoko raha jiaby. En plus zegny koa mbola i raha vaviny koa nalakantoko itohogna vaiavy. Izy kon boaka taminasanazy tsisy olo hazondraha taminazy tsisy olagny. Fô ile raha vaviny victime aminazy. Izy lasa mizaka raha tsabony raha vaiavy reky nilefa tohogno. Zegny fô raha nampahinakinika za tamin'ny vaiavy. Ary tegna mampahinakinika marigny. Tsy nangalany izy letry zay tsy fisiany vola edy. Tsy fisiany vola tsy nangalany izy letry zay tsy nanfasiny izy letry zay. Izy ivy aminjegny izy tonga atao aminjegny mbola izy koa andeha ngefa ditry ny raha vaviny. Zegny le tegna problème magnanjegny. Atsika na nilefa mo tsisy olo tompona andraikitra amitsika nilefa io koa tsy raha atsika. Ana nilefa na tompona andraikitra aminazy. Magnanjegny. Dikan'zegny olo izy nilefa i raha vaviny tompona andraikitra aminazy. Izy aminjegny lasa magnefa vola jiaby nangalana izy. Firy volagna aminjegny izy hagnefa vola na tonga izy teto firy vola. Magnanjay tokony mbody nihintsika baka. Tsy raha atsika mivolambolagna fô. Mafy ene zegny. Na atsika kifo nagnandefa olo asatako ohatra havanarena nalefa ohatra Oman na Liban na Dibe. Izy aminjegny tsy ampôtry izy niboaka na vola nambalo tsy vohefany. Za siry kona niantoko zegny ana vingitry. Magnanjay. Ana olo mbala tsy raha hena olo mbala tsy nanino niboaka na vola na mbala tsy vohefany mety vingitry. Ato avy place na ka le toerana. Ato avy place na anaze ko i raha magnefa raha tsy natana. I raha magnefa raha tsy nitsabona manankory ena. Manankory. Za siry mo ana tegna la nkory tsy hitany mary magnanjay tsy hitany mary. Ary koa za tamin'ny place ny vaiavy taogno tegna natako hevitry na hitavako izy. Na tsy mipody aminasanazy eky izy fô ny raha tokony tany vaiavy raiky nilefa misy marigny ndraiky commentaire-ntsika ka. Ny raha tokony tany mifandraharaha amin'ny zokiny. Milaza hoe za hoe raha ihany ary zy mbola etiko edy eto.
za hoe raha ihany za izy niala takagny ke za zao afa miasa ohatra izy miasa o za zao ohatra mbala tsy miasa fô mitady asa fô za aza mpangata misy zaho fô za ndraiky hagnefa volana jiaby agny fanaraha zegny aza volagny hoe zare roa magnefa raha fô izy niboaka i mbola izy ko magnefa izy zegny izy magnefa volany raha vaviny le agny fagnan'ny patron tohogna izy ko tsy mipody magnanjegny sarotro ny mahatonga olo aketo zegny sarotro mahavolo Koety aketo sarotro tegna sarotro marigny isôro Zagnahary ana ko tonga eto Koety tsy mahatafitofitotro olo fogna zegny tegna tsara sansy ana ko tafitotro Koety aketo Omany Liban Dibe zay antanidiran'olo amizao fotoagna fa tsy Koety magnanjegny ana ko mbola tafitotro Koety aketo misôra Zagnahary magnanjegny dikan'zegny tokony izy handeha hagnefa dépense raha vaviny to magnefa rabekiny magnefa anihiny patrony vaiavy magnanjegny mifandraharaha zare roa mifagnatogno ze ohatra astako ohatra hoe 1000 dinara ohatra tsy voatery zegny edy ohatra atako hoe 1000 dinara na 1000 dinara na 500 dinara ohatra 500 dinara nangalagna izy ohatra edy izy zegny edy tsy voatery zegny ohatra 500 dinara nangala izy de ile vaiavy nilefa atao aminjegny magnefa 500 dinara amin'ny vaiavy raha vaviny magnanjegny tokony magnanjegny tsy zay ndraiky i raha miboaka koa izy ny tsisy problème ninasanazy izy nitokizan'ny patronazy aza be olo ko mbo fitamagna aminasa aza joroagna hiboaka olo atsika fa niboaka atao midoha aminasantsika foky atsika tsy madile madi andole zare hizaka indrabekiny hiasa amin'ny tany asanjare manjegny dikan'zegny tokony hevitry farany aminjegny izare roa tsy mifagnatony fô mikoragna ivaiavy nilefa ndraiky raha vaviny tokony mikoragna fa ana tokony magnefa volanahany fô za ndraiky hagnefa izy ko tsy agnatony satria are mivolagna hoe ivinonjare indraiky tsy ivinonjare tsy managna azy io zare mamomby olo fô izy ke ko mipody mafimafy raha mahazo azy magnanjegny mafimafy garde mahazo azy magnanjegny satria tafiboaka ikizy magnanjegny ary mahazo asa tsy zakany izy fô io ndraiky tsy ivinonjare olo atao tsy mamombony olo fô surtout izy olo mbala olo contrat tsy managna rabekiny hamono olo zare amizao dikan'zegny izy ko nandraha fa tsy mipody aminasanazy zare roa feky tokony mikoragna ary na vaiavy izy ko nandraha akagny de na hitanà raha jiaby mandalo amin'ny publication hitanao za siry raha vavina amje io mahafiasa lohanazy atogno izy manifasa SMS aminazy tsika igny fandraha raha za fa tsy mipody agny fô izy ndraiky za hagnefa volana na soa hoe anao ampianahely za hagnefa vola io fô atsika roa miaraka magnefa izy de are roa mifandraha raha fô lasa olo victime raha amy raha tana iko maharatsy malaka antokolo atsika gasto sarotro legny antoko za anjegny sarotro legny antoko ana mahinakinika zare aminjegny magnano farifary amy photo heky izy nanagna problème tsy maintsy nanagna problème izy natonga izy tsy maintsy mivoaka fô izy ny raha tokony atany mbo niera hely tamin'ny raha vavy magnanjegny tsy raha nagnanognano fô izy kofa misy problème de loso anjegny magnanjao zakany amizao ary le raha vavy tegna malahelo amizao fotoagna hizaka hagnefa raha tsy mankory raha tsy zaka magnanjegny mafy koa nizegny tegna mafy ko na tamy place nankory za siry ana tsy maintsy vignitry fô magnanjegny olo mbo navota na olo mbo nikarakary an'olo farapaharatsy n'izy mbo nadigny contrat nazy vita zay vita tamin'izegny niboaka anjegny satria izy fa olo niantoko izy jiaby atsika nandeta tao ny atsika niantobatagny atsika nagnefa contrat hoe atsika mahay raha tantsika ary olo tsy victime tsisy olo victime fiboahantsika anjegny zegny le problème neketo fa tsy are niboaka manjy